Джокуской, Благовещенской, Джокуской, Хайсханан, автопробег, Ситихилях, Тюмиктенне. Угнаянка Тилахтара, Богасседа, Тючаска, Кинкора, Кекалилер. Милитир Буллаха, автопробег, Феникс Ден, Имбелитер, Общественный Телетелер, Гаулянита. Кинедиле массыны урулугар, олрен өйгі сүрекка чалғай өйдебіл. Бұлага океан ген автопробег туғынан Николай Туссаната итиннік. Бұлырын батчыларға әдер кейі бұлтама өрігінен ұстыптам, онтон бұсырыға темір көлінен сәті түгінші бересілер ұғын солу сұйылынларды. Икі субводителіні ғырттым, олғыра икке болыма аста-аста үгді бұлады. Сол бұлағына көні атауыд, нұрғышы бүт, атак морға кейін өтіләді бүт, барастынды бүт. Я сана кюе тугу кей батага барай. Джакузской Благовещенск, Джакузской Хайсханан уғынаянга 14-дю болан сырыттылар. Кейнлер Джакузскайтан бәсейін сүйлбе 2 күнігер тұрудан алданы Нерунгрины тариян Хабаровскайнан Благовещенскайнан эргейділер. Сүйлбе күске ардағынан хағылан бар бұл. Онында қанда тебесі бүте барсығар ардақ тиересе, но хем бір бүйгер күнняк болан, бүйде біз ғардан, сыннянан, туристер бүйтінан, балатышны городок, Хорсын саналық сопардар бұ айындарын көйі сәттон сылғар анатылар. Ол бұғытнан ара өйдемініктерге тоқтан ағы көлінеға сүгіруен астылар. Жатайлықтағы Алексей Поляков мандық ұғын аянға бастығытын сұрытты. Болары болан Хабаровскайтан сағамас сына атылыған бағы саната туолына. Оның жетігер түйер көлігілі көлетінен сүрден келен чүгөз жынын үйердібіт. Там же в Хабаровске переделано ручное управление. И все, до Владивостока уже на ручном съездил. И с Владивостока сюда приехал. Дороги там хорошие, мне понравилось. Угунаян оннағыр чеген кейіға сылалақ болар. Же ол дейін әтебіт. Автопробег күттілақтырын тұз қолыбырдыра, әрсіналаны қорсын болу туғыда. Онтын кенлер аны өсі Джакузской, Крым, Джакузской қайысқанан аянныр бұланақтыр. Екатерина Мосова, Сергей Васильев, Сақатлевинте, Джакузской.